kas sa oled kunagi mõelnud , miks sind loodi ja miks sa selles elus eksisteerid ? sa oled loodud teenima jumalat , kõige kõrgem on öelnud . ja ma ei loonud džinne ega inimesi muuks kui minu teenimiseks . ja see ei ole tõeline jumala sulane enne , kui sa kuuletud jumala käsule . tee seda , mida ta sul käsib ja hoidu sellest , mis ta on sulle ära keelanud . sulasest staatust ei vääri see , kes tõstab mässu oma issanda vastu sa ei saa tõeliseks Jumala teenijaks enne , kui sa armastad ja ülistad teda ega omista talle partnereid . kõige kõrgem on öelnud ja inimeste hulgas on neid , kes võtavad Jumala kõrvale võrdseid , armastades neid , nagu nad armastavad Jumalat . ja need , kes tõeliselt usuvad , armastavad Jumalat tugevamalt . oma armastuses jumala vastu sa loodad tema peale ja kardad teda . hirm ja lootus on nagu linnu kaks tiiba , kui need mõlemad on korras , on ka lind terve ja ta suudab lennata . kui aga üks on neist puudulik , on ka lind ise puudulik . sa ei ole tõeline jumala sulane enne , kui sa teed tema teenimise enda eluviisiks , mitte ainult rituaalideks , milles sa mošees osa võtad . kõige kõrgem on öelnud , ütle tõesti minu palvus , minu ohverdamine , minu elu ja minu surm on jumalale maailma teistsendale . tõeline jumala teenimine on see , kui teed nii , et rahalised tehingud , sotsiaalsed suhted , õppekavad ja kõik eluvaldkonnad on kooskõlas jumala seadusega . kõige kõrgem on öelnud . Teie , kes te olete uskunud , sisenege kõik täielikult islamisse . moslemitel on käsk haarata kinni kõikidest islami osadest ja seadustest ning praktiseerida kõiki selle käske ja jätta kõik see , mis islam on keelanud , nii palju kui see neil on võimalik . sa ei jõua täieliku teenimise juurde enne , kui sa sooritad ka südamega teenimise tegusid nagu siirus ja ainult Jumala peale lootmine . ja keelega teenimise tegusid nagu ja, ja jäsemetega teenimise tegusid nagu palvetamine ja paastumine . niimoodi saab usk täielikuks . usk on südamega uskumine , keelega väljaütlemine ja jäsemetega tegutsemine . ja sa ei ole tõeline jumala sulane enne , kui sa jätkad tema teenimist kuni oma elu viimase hetkeni . Al-Hassan Al-Basri , olgu jumal tema karmuline , on öelnud , oo mu rahvas , jumal ei seadnud uskliku tegutsemisele muud ajalist piirangut kui surm . siis luges ta ja kummarda oma issandat seni , kuni sinu juurde tuleb kindlus ehk surm .